Kagira aimaki esiai orkondo ashu eng'ues naji orng'ojine. Naa ore oshi orkondoi kejo oshi iltung'anak kumok nchere ore orkondoi naa enkaji oldia, nejo irkulikae ore orkondoi naa enkaji empuus. Kake ore enasipa naa ore oshi orkondoi naa ketii ninche enkaji enye maate, enkaji orkono. Ore oshi iltung'anak kumok oleng' naa kejo ninche ore orkono naa meeraki ate endaa, meeraki ate ng'uesi. Naa ore orkono naa ore ninye endaa sapuk nanya orkono naa entoki naaraki ate. Amu ore orkonoi keten negol, kemir eng'ues nkuti kilomitani naikash itu enauru naa kemir eng'ues omibung'a. Naa ore pee ibung' eng'ues nemegor ninche enaa nkulie ng'uesi, niteru ake aanya eng'ues ishiu nebol enkoshoke nitayu enyawa nenya ishiu eng'ues. Neeku ore irkono keeraki ate endaa. Ore sii irkono naa kegoli, eng'ues nagol orkonoi oleng' amu keoru dii ninye nkulie ng'uesi ndaiki. Ore piinepu olowuaru loshi oked irkeek olowuaru keri neoru endaa. Neetai iloshi kiti ninye owuaru atin oleng', ore piinepu orkonoi neoru endaa. Naa ore eji peekumoku irkono naa keoru mpaka irng'atunyo endaa. Neeku ore orkonoi naa kegol doi mee endala. Ore endaa sapuk oleng' orkono naa kenya ng'uesi kumok, keer ing'uesi kumok naapaasha amu kenya orkonoi iyeng'ati, neer intarakweti, neer iloitikoishi, neer sii duo mpaka nkiitin oolarroi. Ore tenkaji orkonoi naa ilipong'a oshi sapukin aalang' iloing'ok. Ore orkonoi naa elipong' sapuk alang' oloing'oni. Eji nchere amu ore oshi orkonoi oloing'ojine taa oyioloi naa kisipa oleng'. Kejo dii ninye enya nai nkera enyenak. Neeku nitobiri apa orkonoi metaa sapuk elipong' peetumoki atomitoi inkiitin enyenak. Ore orkonoi, ore enkishui enye naa kebik ilarin 15. Naa ore eishoi orkonoi naa kebik ilapaitin 3 peeisho orkonoi. Naa ore peeisho orkonoi, ore peeiu inkiitin enyenak naa keing'orisho nkiitin orkonoi eini. Kedolisho neeta ilala pookin. Neeku ore orkonoi naa eng'ues enking'asia.